Bâdâ sala sèttong dhâbu mènabi ta' kalèp è dâlem kètab Tanbihul Mughtarrin, dân ghulâ pernah mangghi. Sala sèttong orèng ka'dinto èuji. Tatandhâna orèng wali ka'dinto ampon dâpa' ka tingkatan wali, sala sèttong uji'na napa? Andi' binè sè bengngis, andi' binè sè cerèmè, tapè panjhennengngan sabbhâr. Èngghi, mangkana tè-ngatè mangkè, tè-ngatè. Mangkana bâ'-abâ'na kodhu nyèmpen, jhâ' pas kabbhiyâghi kana'. Èngghi, mon ana' nènga, jhâ' sakadhâng. Mon la kadhung abinè, rowa kadhâng tako' ka sè binè. Mon la kadhung èmancorengngè bân sè binè, terrossaghi, yâ. Asadhâka malolo bân ka rèng towana, bân, yâ. Asadhâka malolo ka rèng towana, yâ. Mon ta' bellâ makè HP-na, bân. Mon ta' bellâ makè pèrèng, rè. Apa? Tako'. Bhender? Tako'. Maka torè momong ghi' andi'. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu 'alad dini kullihi walau karihal kafirun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad alladzi ja'ana bil haqqil mubin wa arsaltahu rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Hadratil muhtaramin, para alim, para ulama, sadhâjâ para masyayikh, sadhâjâ para pengasuh pondok pesantren, sadhâjâ para pengasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, sadhâjâ ghuru ngajhi, tokoh agama, tokoh masyarakat sè abdhina amolja'aghi, kong-langkong ajunan sè molja Kè Haji Zainuddin, ajunan sè molja Kè Haji Abdul Khaliq, ajunan sè molja Kè Haji Khairul Muniri, ajunan sè molja Kè Haji Faisal Salim, tor sadhâjâ para masyayikh, para kèyaè, para asatid sè abdhina ta' bisa nyebbhut asma agungngèpon tong per sèttong, namong ta' ngorangè rasa ta'dhim tor to'at abdhina dâ' para ajunan sadhâjâ. Sè jhughâ abdhina amolja'aghi sadhâjâ aparatur pamarènta, utama'èpon Bapak Kepala Dhisa, Dhisa Baru Bârâ'. Tor jhughân sè abdhina hormati tuan rumah sèyang arè samangkèn, Haji Abdurrahman sakeluarga. Tor jhughân sadhâjâ para rabu hadirin sadhâjâ undangan rahimakumullah. Alhamdulillah, è bâjâ pagi menjelang sèyang arè samangkèn, kaulâ ajunan ètakdir sareng Allah, èyèdinin sareng Allah, bisa tapangghi neng è sèttong tempat sè rajâ barokana. Amin. Sèttong tempat sè sanget molja. Amin. Sèttong tempat sè èridhâi sareng ajunanèpon Allah dâlem rangka acara mengenang 1000 hari atas wafatèpon almarhum Haji Sunan Sunakwar bin Absi. Sè malar moghâ almarhum sè ampon sobung omor, sè ampon dâpa' ka 1000 arèna ka'dinto sareng Allah èsapora sadhâjâ dhusana. Èjhâuwaghi dâri fitnah kobhur, èjhâuwaghi dâri sèksa kobhur, tor malar moghâ astana dhâddhi raudhah min riyadhil jannah, kebbhun dâri kebbhunna sowarghâ. Amin. Para rabu sè sami-sami molja. Orèng mabâdâ acara 1000 arè ka'dinto para rabu, minimal bâdâ tello' hal. Bâdâ tello' manfaat sè bhâkal èkaollè sareng kaulâ ajunan bân bhâkal èkaollè ka orèng sè ampon sobung omor. Bhâkal èkaandi' sareng orèng sè ghi' bâdâ omor maupun ka orèng sè ampon sobung omor. Ponapa ka'dinto tello' hal? Tello' manfaat sè bhâkal èkaollè sareng kaulâ ajunan, tor bhâkal èkaollè sareng orèng sè ampon sobung omor. Sè partama, Imma li tadzakkuril mauti wal akhirati. Sè nomer duwâ', au li nahwid du'a'i. Sè nomer tello', au lit tabarruk. Sè partama, hal ponapa sè bhâkal èkaollè sareng kaulâ ajunan? Imma li tadzakkuril mauti wal akhirati. Ingin mengingat-ngingat mati dan ingin mengingat akhirat. Aponapa patè ka'dinto para rabu ma' kodhu kènga'è? Karna patè ka'dinto merupakan satu hal yang pasti. Bân kaulâ ajunan ka'dinto para rabu pasti akan melewati hal ka'dinto. Pasti akan mengalami fase ka'dinto. Karna kaulâ ajunan ka'dinto akan melewati hal ka'dinto, maka kaulâ ajunan sè jelas kodhu ngèbâ sango. Kaulâ ajunan kodhu long-molong sango, kadhi ponapa kaulâ ajunan ghu'-lagghu' nalèkana ngadhep dâ' ka ajunanèpon Allah, kaulâ ajunan ka'dinto dhâddhi orèng sè salamet. Amin. Karna para rabu, bâdâ sèttong periwayat hadis, asmana Ibnu Abid Dunya. Beliau ka'dinto bercerita, dhâbuna beliau, "Balaghani annal mu'mina idza mata tamanna ar-raj'ata ila dunya." Dhâbuna beliau, "Sèngko' pernah ngèdhing kabhâr." Tapè saporana, mènabi kabhâr orèng wali ka'dinto para rabu, cè' pon rèng Jhâbâ, werro sadurungè, onèng sabellum bâdâ kadhâddhiyân. Ghânèka mènabi orèng wali. Mon bâ'-abâ'ân kan ghun ghi' tingkatan wali padâ walina, tapè ghun wali murid bân wali santri. Kèng tèngghâl cè' pon Gus Baha. Ya, tapè enta jhâ' ta' nyaman ongghu. Cè' pon Gus Baha, seandainya saya boleh memilih, saya lebih memilih menjadi pecinta orang-orang wali daripada saya harus jadi wali. Aponapa? Tako' ta' mampu kaoji'na. Tako' ta' kowat kaoji'na. Karna sè jelas, orèng nèka mon jhân tèngghi kadhudhukanna, jhân tèngghi dârâjhâddhâ, jhân tèngghi, jhân tèngghi, jhân tèngghi, sè jelas makè oji'na ka'dinto padâ bhidhâ. Makè ghânjhârânna jhughân padâ bhidhâ. Iyâ la padâ bân rebbhâna. Rebbhâ sè èkalènggi'in panjhennengngan ka'dinto mon bâdâ è bâbâ èdâ'-dâddâ'. Tapè coba panjhennengngan ngolatè mon bâdâ sè attas, tadâ' sè neddhâ'. Tapè sè jelas oji'na rajâ'ân polè. Padâna bân rèng asakola ka'dissa' sè jelas kellas sèttong bân kellas duwâ' oji'na bhidhâ. Kellas sèttong lebbi ghâmpang, kellas duwâ' jhân malaratan. Kellas tello' jhân malaratan polè. Tèngghâl bâ'-abâ'ân ngala' sè dat-standar bhâi. Tèngghâl dhâddhi wali murid bân wali santri bhâi. Anapa? Tako' ta' mampu ka oji'na. Tako' ta' mampu ka musibana. Karna para rabu, cè' pon bâdâ sala sèttong dhâbu mènabi ta' kalèp. È dâlem kètab Tanbihul Mughtarrin, dân ghulâ pernah mangghi. Sala sèttong orèng ka'dinto èoji. Tatandhâna orèng wali ka'dinto ampon dâpa' ka tingkatan wali, sala sèttong oji'na napa? Andi' binè sè bengngis, andi' binè sè cerèmè, tapè panjhennengngan sabbhâr. Kèran kowat panjhennengngan? Kowat. Ta' mampu, yâ, Ka'. Ta' bisa, yâ, Ka'. Mola kadhung nyam-ngaranyam, ro. Ta' mampu, yâ, Ka'. Ta' bisa, yâ. Panjhennengngan mola kadhung èkaranyam, yâ. Bâ'na ngèrèng, iyâ. Bâlânjhâna korang anu, iyâ. Oh, mon ta' abâ'ân, ta' mampu, yâ, Ka'. Ta' kowat. Anapa? Ghi' aghuli atè. Bhender? Ghi' aghuli. Pon. Yâ, pon Ibnu Abid Dunya ka'dinto pernah madhâbu. Kadhi ponapa dhâbu? Sèngko' pernah ngèdhing kabhâr. Beliau ka'dinto acarèta. Kadhi ponapa dhâbuna? "Annal mu'mina," saongghuna orèng sè andi' iman ka'dinto para rabu, "idza mata," nalèkana sobung omor, orèng sè ampon sobung omor ka'dinto andi' iman, ka'dinto para rabu, "tamanna raj'ata ilad dunya," terro abâliyâ polè ka dhunnya. Tapè kalimat nyai ka'dissa' menggunakan kalimat tamanna. Tamanna ka'dinto para rabu, tamanni, berharap-harap sesuatu yang tidak akan pernah terjadi. Artinya apa? Mengharapkan sesuatu yang tidak akan pernah terjadi. Yâ, mola sobung omor paghi' abâliyâ polè ka dhunnya. Ta' bisa, bhunten. Padâna bân panjhennengngan la seppo, la omor 50, la omor 60, paghi' adhâbu, "Engko' terro ngodâ'â polè, engko' terro omor 17 polè." Ta' bisa, yâ. Karena umur itu tidak bisa dibohongi. Kèng ghulâ bâk bâdâ setuju ta' setujuna. Bâdâ orèng ghi' ngatanya'aghi, "Panjhennengngan omor sanapa, Nom?" "50." Mon ka attas 50, mon kèng ka bâbâna 17, lècèk ka'dissa'. Ta' bisa. Aro jâ-ngojâr mon ngoca' ka attas 50, è bâbâna 17. Mon è attas 50, makè sè bâbâ padâ 50. Ta' bisa co-koco. Dhâddhi orèng ka'dinto para rabu sè ampon sobung omor terro abâliyâ polè ka dhunnya. Untuk apa? Laisa dzalika, sobung polè, "Illa liyukabbira takbiratan au yuhallila tahlilatan." Terro abâliyâ polè ka dhunnya untuk apa? Untuk bertakbir, bertahmid, adzikir polè ka Allah, atahlil. Ta' bisa ampon. Ibadah polè, ta' bisa. Aponapa? Karena orèng ka'dinto mènabi ampon sobung omor, inqata'a amaluhu, terputus semua amalnya ampon. Mangkana torè, kaulâ ajunan jhâ' nang-tennang, mompong ghi' èberri' kasempatan. Karna omorra ommaddhâ Ghustè Kanjeng Nabbhi ka'dinto para rabu di antarana 60 ka 70. Sakonè' sè talambâs di antarana 60 ka 70. Kèng sè hadir dhâr talambâs kabbhi. Dhâr lanjhâng omor kabbhi. Lanjhâng omor kèng bhâjâng ibâdâ. Lanjhâng omor kèng bhâjâng alako kabhâghusân. Mon kèran lanjhâng omor ngalolè, ayu bângo ambâliyâ. Anapa? Ana' tako' ta' mampu ngadebbhi. Ana' tako' ta' sabbhâr ngadebbhi. Bhender? Karna para rabu saporana. Cintana ana' ka rèng seppo ka'dinto bhidhâ sareng cintana rèng seppo ka ana'. Mon ana' ka rèng seppo, ka'dinto para rabu sapanjang ghâlâ. Tapè mon rèng seppo ka ana', sapanjang masa. Ana' lebbhu ka somor, rèng seppo ta' osa nyarè andhâ, pagghun langsung alonca', sakèng sayangnga ka ana'. Tapè ta' langkong saporana, mènabi rèng seppo sè alebbhu ka somor, ana' ghi' nyarè cara dâ' remma sè torona ka bâbâ. Bhender? Ghulâ mangkana madhâbu ka panjhennengngan, ghulâ mator ka panjhennengngan. Èngghi ètoro', èngghi ta' ètoro', èngghi. Setuju èngghi, ta' setuju èngghi. Panjhennengngan mon andi' rejekkè, sènga' jhâ' pos-amposaghi kabbhi ka ana'. Anapa? Èngghi ana' mon enga' ka bâ'-abâ'ân. Jhâ' rèng bâ'-abâ'ân ka'dinto pagghun bâdâ sakè' ghâring, ka. Bhender? Kodhu nyèmpen, panjhennengngan kodhu nyèmpen dhibi', kodhu nyèmpen. Jhâ' pas amposaghi ka ana'. Èngghi mon ana' enga' ka bâ'-abâ'ân. Jhâ' sakadhâng ana' sè asadhâka tako' ka binèna. Wah, tako'. Oh, wah, tako' ta' bisa, jhâ'. Bhender? Èngghi, mangkana tè-ngatè, mangkè. Tè-ngatè. Mangkana bâ'-abâ'ân kodhu nyèmpen, jhâ' pas kabbhiyaghi ka ana'. Èngghi, mon ana' enga', jhâ' sakadhâng. Mon la kadhung abinè, rowa kadhâng tako' ka sè binè'. Mon la kadhung èmancorengngè bân sè binè'. Terrossaghi, yâ. Asadhâka malolo bân ka rèng towana, yâ. Asadhâka malolo ka rèng towana, yâ. Mon ta' bellâ makè HP-na, bân. Mon ta' bellâ makè pèrèng, rè. Apa? Tako'. Bhender? Tako'. Maka torè mompong ghi' andi' kasempatan odi' bâdâ è alam dhunnya. Karna para rabu mènabi berbicara tentang kematian. Al-mautu wa ma yata'allaqu bihi. Mati dan sesuatu yang berhubungan dengan mati, ka'dinto pastè ko'-nako'en, ngètè. Jhâ' rèng abâ' ta' osa matè dhibi', ghân ngèdhing sè aran orèng matè, bâ'-abâ'ân, ngètè. Mon binè'an bânnè ghun ngètè, stres. Anapa? Bherrâs tako' lowang polè. Èng ghulâ ma' heran. Ente' ghulâ, ghulâ ma' heran. Enga' binè'an, asadhâka, yâ, asadhâka, aberri' bherrâs, yâ. Kè ma' ghi' ngarep li-bâlina, yâ. Ghulâ ma' heran. Mon ta' èyessè'è makè teppa' kertas dhibi', ta' kèra èakonè, enjâ'. Ma' onèng. Ma' onèng ajunanna. Iyâ, rèng è roma ri'-bâri' endâ' iyâ. Matemmo bâdâ rèng binè', aposang, alèngsang, alèngsang. Bi' ghulâ tanya'aghi, "Nyarè napa mèyan, Bu?" "Ettas èlang, ra." "Apa kasèt tas sèra?" "Bhunten, bânnè abdhina." Bi' ghulâ cengngo', "Oh, kèng dâ' essè, dâ' can." Ghulâ pas nyoro ka na'-kana' santrè, yâ, yâ. Yâ, dâna', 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 essè'èn, deh, essè'èn. Tekka' ghun sarèmè essè'èn, essè'èn. Marèna la èakonè, deh. Tekka' ghun sarèmè essè'èn, essè'èn. Ghilâ padâ essèna. Bi' ghulâ ngoca', "Kassa, bâdâ tas, bâdâ essèna, pon." Ta' onèng jâ' dhin-sèra. "Eh, ma' sè abdhina ka' dhisèra sè." Jâ' mon binè'an sè detail itu, ta' padâ, ta' padâ lakè'an. Jâ' ghun polana dâ' essèna, ta' èakonè. Mangkana mon rèng binè', mon rèng lakè' nèka ribet. Mon rèng lakè' nèka para rabu nyaman odi'na, simpel. Mon rèng binè' nèka kan ribet. Makè ghi' entara ka pangajiân, ro kan ghenna' bân saragamma. Bâdâ sè pink, bâdâ sè konèng, bâdâ sè ijo. Kèng ghulâ sè heran, ghi' la po-seppo, rowa ghi' aping-epping, dhu dâ' emma'a. Kèng ghulâ po-seppo, rowa ghi' saragamma. Mon lakè'an jâ' bur-cambur dâ' apa jâ'. Mangkana nyamanan dhâddhi rèng lakè', rèng lakè' nèka simpel kehidupannya. Mon la marè, marè. Yâ rèng lakè' nèka bhidhâna sèttong bân rèng binè' sifatta. Rèng lakè' nèka lebbi simpel. Mon rèng binè' ruwettan. Rèng lakè' nèka kan padâ bân lampu. Dâremma lampu, ècop odi', cabut matè. Lah, lampu, lampu. Lah kan bhender lampu iki. Èngghi, dâremma lampu, ècop odi', cabut matè. Anèka lampu. Mon rèng binè' kan bubuh, ribet. Panjhennengngan mon entar onjhângan, ka'dissa' mon kol 8, jhâ' ngabâlâ kol 8. Ta' marè. Ngabâlâ kol 7, ghân dândâna bhâi, satengnga jam ka'dissa'. Apa? Ta' marè, mon lakè'an dâdâ apa? Mon la marè, marè. Mon binè'an jhâ' rèng padâ bân satrika'an. Kan ta' dhuli marè bâdâ bân satrika'an. Dâ' remma satrika'an. Iyâ, cop, ta' kèra langsung panas. Dântè' satengnga jam, potong. Ècabut, pagghun potong. Kan bânnya' rèng binè' ngoca'an dâ' iyâ, ro. Ghun dâ' iyâ. Bhender, bhender, bhender. Èngghi. Anèka, sih. Arè mon lakè'an tennang bâdâ è attas. Tang kanca rè. Wah, ghulâ ghi' bhuru arè, anu, ngakan ghi' bhuru, ta? Padâ saèyan, guys. Apa jhâ' la ghellâ' sè nga' nèka sè dur-nyolodur kadâ' ghulâ ko. Ghulâ nora' ambiyân ka panggung. Èngghi, siap. Man, dimma la ma' tadâ' sosis la. Iyâ, Bi. Nyaman dhâddhi nga' rè dâ' sossa ma' nyemma' jâ. Mon bâ'-abâ'ân ruwet, oh. Dimma mèkkèrna otang, dimma mèkkèrna kreditan, dimma mèkkèrna ana'. Mon rèya nyaman. Mon, Allahumma shalli ala Muhammad. Lah nèka para rabu, torè, mompong kaulâ ajunan ka'dinto andi' kasempatan. Karna mangkèn ka'dinto para rabu, rupa-rupanya Ponapa sè èdhâbuwâghi sareng Ghustè Kanjeng Nabbhi samangkèn ampon dâpa'. Sè dhimèn Ghustè Kanjeng Nabbhi, "Saya'ti, saya'ti, saya'ti," akan datang, akan datang suatu zaman. Nalèkana jhâman ka'dinto para rabu ampon dâteng, ka'dinto tamaso' akhir zaman. Mangkèn dâpa' ampon. Dan kaulâ meneliti salah satu conto sè èdhâbuwâghi sareng Ghustè Kanjeng Nabbhi. Beliau ka'dinto pernah adhâbu dâlem sèttong hadis, "Yahujju aghniya'u ummati lin-nuzha." Ghu'-lagghu' neng akhir zaman. Nalèkana tang ommat rèya ghu'-lagghu' entar ibadah hajji otabâ umroh, bâgiyân sè ghi-soghi rè bânnè entar umroh, bânnè entar hajji, bânnè entar niyat ibadah. Tapè apa? Lin-nuzha, entar rekreasi, refreshing, tamasya can na'-kana' samangkèn. Samangkèn, dâpa' ampon. Mangkèn nèka bâgiyân ghi-soghina pek sompek, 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 umroh. Sompek, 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 traveling. Sompek, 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 umroh. Mangkèn tis-artis nèka rekreasina bânnè entar ka Singapura, bânnè entar Amerika, kamma? Mekkah Madinah. Jadi, orèng entar umroh bânnè entar hajji, mangkèn bânnè niyat umroh, tapè apa? Refreshing. Anu, ro, traveling, maèlang sompek. Enga' dhi' bâri'na, no. Luna Maya nalèkana putus bân pacar, ro. Nalèkana pacar èrebbhu' bân Syahrini, ro. Syahrini ka'rowa maju mundur cantik, maju mundur cantik, ro. Bânnè Syahrini Sumenep. Mon Syahrini Sumenep, ro, ta' rèng juwâlân rojhâ', ro. Syahrini, Syahrini sè asli. Nalèkana Luna Maya pacar èrebbhu', la kadhung serius akabin bân Syahrini. Galau, sompek, umroh pasti. Berarti umroh mangkèn nèka entar traveling. Ya, ma' ta' ngoca' entar traveling. Jhâ' mangkèn mon orèng umroh, mon entar ka Mekkah, ro, mon entar tawaf, ya, padâ, ya, ro. Subhanallah, walhamdulillah, ya. Ayo mangkèn, dâpa' mon, bhender? Dâpa' mon. Berarti samangkèn ka'dinto para rabu, ampon dâpa' tandhâ-tandhâ akhir zaman. Mangkana kaulâ ajunan ka'dinto para rabu kodhu ngastètè samangkèn, kodhu pabânnya' amal ibadah, kodhu pabhâjheng amal kalakowan bhâghus kaulâ ajunan. Nalèkana sobung omor kaulâ ajunan ka'dinto ma'lè dhâddhi orèng sè salamet. Bâdâ'â, kè. Kalakowan sè bisa matèngghi dârâjhâddhâ manossa. Kalakowan sè bisa masalamet manossa è dhunnya tèngghi dârâjhâddhâ. Nalèkana sobung omor bhâkal tèngghi dârâjhâddhâ. Bâdâ. Bâdâ ulama ka'dinto para rabu dhimèn èkoca' bimbinna orèng sufi. Asmana Al-Imam Abul Qasim Al-Junaidi Al-Baghdadi. Beliau ka'dinto para rabu ponakan dhâri Imam As-Sirri As-Saqati, morèdda dhâri Imam Abu Tsaur. Imam Abu Tsaur ka'dinto bermadhab Syafi'i. Al-Imam Abul Qasim Al-Junaidi Al-Baghdadi, beliau ka'dinto bukan hanya sufi, tapè beliau ka'dinto faqih, karena di umur 20 tahun beliau ka'dinto ampon menjadi mufti dhâri madhab Syafi'i. Beliau ka'dinto adhâbu, kadhi ponapa dhâbu? Luar biasa. Nèka kènèng ngamallaghi kaulâ ajunan. Kadhi ponapa dhâbuna? "Arba'un tarfa'ul abda ila a'lad darajat wa in qalla ilmuhu wa amaluhu." Arba'un, bâdâ empa' kalakowan, empa' amalan, empa' kalakowan tarfa'ul abda sè bisa ngangka' ka kabulâna Allah, ila a'lad darajat, dâ' ka dârâjhât sè palèng tèngghi. Artèna ta' ghung-nangghung. Bânnè ghun tèngghi dârâjhâddhâ, tapè èangka' sareng Allah dâpa' ka dârâjhât sè palèng tèngghi. Karna manossa ka'dinto para rabu ca'èpon Sayyidina Ali. Beliau ka'dinto adhâbu mènabi dâri segi dârâjhât manossa ka'dinto samè. Kaulâ ajunan ka'dinto tidak ada yang membedakan. Apa yang membedakan tèngghi ta' tèngghina, molja ta' moljana dârâjhâddhâ manossa, ka'dinto para rabu tergantung amal ibadana. Tergantung kabhâghusânna. Mon jân lebur alako kabhâghusân, jân bhâjheng ibadana, jân tèngghi dârâjhâddhâ. Bâdâ, ghi? Bâdâ, bâdâ empa' kalakowan sè mènabi èkalako kaulâ ajunan, ka'dinto bhâkal tèngghi dârâjhâddhâ, èangka' sareng Allah dâpa' ka palèng tèngghina dârâjhât. Amin. "Wa in qalla ilmuhu wa amaluhu." Sakalipun èlmona sakonè', "wa amaluhu," bân amalla sakonè'. Artèna rèng ta' patè andi' èlmo, amalla sakonè', kor ngamallaghi nèka. Orèng sè biyasa, kor ngamallaghi nèka para rabu bhâkal tèngghi dârâjhâddhâ è ajunanna Allah. Ponapa? Tong. Nèka kènè' ngamallaghi. Al-hilm, sabbhâr. Orèng odi' è alam dhunnya ka'dinto para rabu, mènabi sabbhâr, menerima apa yang diberikan oleh Allah, menerima apa adanya, tidak harus menunggu ada apanya, maka orèng ka'dinto para rabu bhâkal èangka' dârâjhâddhâ sareng Allah, dâpa' ka dârâjhât sè palèng tèngghina dârâjhât. Amin. Aponapa sabbhâr ka'dinto para rabu ma' èsabâ' neng è posisi pertama? Karna sabbhâr ka'dinto para rabu termasuk kalakowan sè palèng berrâ', sè tidak semua orang itu bisa, termasuk sè neggu' emmik. Malarat. Orèng nèka sè pas sabbhâr ongghu ka'dinto malarat. Obu, ngomo' ka' neng dinna' ro, Ka'. Anu, ro, nyan rèng dinna' anu. Mon enga' kabhântanna sè èkabhânta, pèttong molot ta' kèra sapora bi' engko'. Adâ'. Orèng nèka sè pas sabbhâr, malarat, bhender. Malarat. Ya, memang sulit sih merubah kebiasaan lama untuk menjadi kebiasaan baru, memang sulit, butuh proses. Bâ'-abâ'ân kè mon pas atora' napso, bilâ sè pas dhâddhi orèng sè salamet, bhender. Kaulâ ajunan mon kèng alantora napso, malarat sè terro dhâddhi orèng sè salamet. Karna napso nèka para rabu ta' nèng napsoèn. Napso nèka mon ènapsoèn, sampai kapan pun tidak akan pernah ada akhirnya. Sampai kapan pun tidak akan pernah ada ujungnya. Jhâ' toro' mon napso nèka. Nèka mon atora' napso, ta' kèra dhâddhi orèng sè salamet. Karna napso nèka marè sèttong korang polè. Bâdâ sè anyaran, dhâburan ka sè anyaran. Bhender? Kaulâ atanya ka sampèyan. Jawab, ghi. Jawab, jawab. Pajujur, jujur, jujur. Kaulâ atanya ka sampèyan. Jawab pajujur. Sampèyan andi' sepèda anyar. Pas bâdâ sè anyaran polè. Terro ta' terro? Ya, jârèya. Andi' mobil anyar. Terro andi' kabbhi. Sampèyan andi' mobil anyar. Pas bâdâ sè anyaran polè. Terro ta' terro? Pagghun, ko'. Ya' mara sè terakhir, rèbun-lèbunna rèng lakè', rèbun. Andi' binè raddhin, pas bâdâ sè raddhinan polè. Terro ta' terro? Terro, Pak. Terro, berarti padâ bân dâ' iyâ mon sè neggu' emmik berarti. Iyâ, jhâ' rèng bâ'-abâ'ân kan ta' ollè monafik, ta' ènggi, Pak, ghi. Ta' ollè monafik. Wah, mon pas panjhennengngan abdhina, ghi, rèng bâru-bârâ', ghi. Abdhina mon ngolatè rèng binè' sè raddhin, paraddhinè orèngnga, paglowingè orèngnga, papotè'è orèngnga. Abdhina ta' napso sakalè, ghi. Suntik. Ta' normal, ghi, berarti. Ya, mon kèng ro'-toro'a napso, sampai kapan pun tidak akan pernah ada akhirnya. Mon kèng ro'-toro'a napso, malarat sè terro dhâddhi orèng sè salamet. Ènggi, malarat. Mangkana napso nèka ta' ghânèng napso, endâ' remma, kencet, kencet, pasabbhâr kaulâ ajunan. Terro-terro, pasabbhâr. Orèng nèka para rabu mon èjâ-kajâ, èjâ-kajâ, èpet-ampet, èpet-ampet, èjâ-kajâ. Maka kaulâ ajunan ka'dinto bhâkal bisa sabbhâr. Namanya proses. Tidak semua orang itu bisa. Jâ-kajâ kadhâ', pet-ampet, pet-ampet, paksa'aghi, paksa'aghi. Orèng nèka mon èpaksa'aghi sampai kapan pun bhâkal dhâddhi orèng molja. Coba panjhennengngan paksa'aghi, kan pagghun tekka hajhât. Napa'a bhâi sè katerro pagghun tekka hajhât. Makè alako ka'dissa', panjhennengngan lesso, panjhennengngan songkan, kèng dhemmi na' poto, dhemmi kalowarga, panjhennengngan tettep alako, èjâ-kajâ sareng panjhennengngan makè songkan. Kan bâdâ ollèna, barokah ollèna, bânnya' ollèna, bhender? Ènggi. Mangkana bâdâ dhâbu, "Man awwaluhu maksa, fakana akhiruhu bisa." Iyâ. Bânnè hadis, ya. Sapa orèng sè lu-ghelluna maksa, maka akhèrra pagghun bisa. Napa bhâi mon èpaksa'aghi kan pagghun bisa. Kor jâ-kajâ, iyâ, pet-empet, empèyan lo-terro napa la jâ-kajâ ghâllu. Sabbhâr kadhâ'. Ngabâs tatangghâ andi' sè anyar polè, la sabbhâr. Alhamdulillah, anyar polè. La sabbhâr polè. Empet malolo, empet malolo, la sabbhâr malolo. Bâdâ andi' anyar polè, alhamdulillah, anyar polè. La empet di-budina asam lambung. Molaè empet malolo la, la terro la empet malolo. Èng kaulâ padâ ngèdhing kabhâr. Orèng nèka mon ta' tekka hajhât mangkèn. Empèyan lo-terro ta' tekka hajhât mangkèn. Empèyan bhâkal maso'a sowarghâ dâ'-ngadâ', ghu'-lagghu' lebbi 500 taon lebbi ngadâ' daripada sè soghi. Amin. 500 taon. Iyâ, kor pasabbhâr ongghu. Jhâ' pahango'-ngo'an. Iyâ, mon kèrana sala ta' andi' paghi ango'-ngo'an, ta' bisa, jhâ'. Iyâ, mon sala ta' andi' ka'dinto para rabu, sabbhâr. Buh, ngadâ' ghu'-lagghu'. Empèyan la maso' kadâ' sè soghi ghi' buru maso'. Ma' ghi' buru maso' bân jhi. Bâbâna abit la dinna'. Wah, abit ghulâ jhi. Ollè 500 taon ghulâ jhi bâdâ dinna' jhi. Iyâ. Bâdâ bidadari. Wuh, ngabi' pa'-empa' ghulâ jhi. Ngabi' pa'-empa' la jhi. Bân dimma jhi ma' langsung dur nyalodhurâ. Iyâ, mara engko' maso' ko'. Ella jhi sowarghâ lèbâr jhi, mayu ko' sè ngaterraghi jhi dâ. Oh, si. La aman ghulâ. Ghulâ yakin, ghulâ yakin. Panjhennengngan kor pagghun lebur alako kabhâghusân, kor lebur nyambhung ka bângaseppo, bângaseppona, insyaallah salamet kabbhi. Salamet kabbhi, salamet. Ma' bângal ajunan kèng mator saka'dinto. Dâ' ghulâ pernah mangghi bâdâ sèttong hadis sahih. Ka'dinto para rabu dhimèn bâdâ sahabat mator ka Ghustè Kanjeng Nabi. Jhâ' sakèng mangkèn kan bânnè mator bhâsana. Napa? Curhat. Mangkèn nèka kan bhâsana ampon luar biasa. Mangkèn mon tor-mator ka kèyaè bânnè tor-mator. Napa? Curhat. Na'-kana' mangkèn mon sompek bâdâ è pondhuk bânnè sompek. Napa? Galau. Galau. Mangkèn nèka kan sakanca'an bânnè kanca molè nyamana pon. Bânnè kanca, bânnè teman. Napa? Bestie. Arè mon satèya. Anu, bhâsana la anu la. Ma' onèng ajunan. Iyâ, jhâ' rèng penceramah rè osa update. Masa' ghulâ paghi' acarèta ma' lampir dâ' iyâ. Arè la ketinggalan zaman. Dhâddhi, para rabu, bâdâ sahabat dhimèn ka'dinto mator ka Ghustè Kanjeng Nabi. Dhâddhi, ponapa dhâbu? "Ara'aita idza shallaitul maktubat, wa sumtu Ramadan, wa ahlaltul halal, wa harramtul haram, wa lam azid ala dzalika syai'a, a adkhulul jannah?" Qala, "Na'am." Rawahu Muslim. Nèka sahih hadisnya. Kadhi ponapa Ghustè Kanjeng Nabi, cè' pon sahabat. Abdhina Ghustè Kanjeng Nabi, "Ara'aita idza shallaitul maktubat." Abdhina Ghustè Kanjeng Nabi ghun namong ngalakonè shalat sè lèma bâkto. Abdhina ghun namong ngalakonè shalat fardhu. Abdhina ta' nambâi shalat-shalat sunnah sè laèn, Ghustè Kanjeng Nabi. Ta' nambâi shalat duha, ta' nambâi shalat tahajjud, ta' shalat sunnah rawatib. Abdhina ghun namong nyokobhâghi neng shalat sè lèma bâkto, Ghustè Kanjeng Nabi. "Wa sumtu Ramadan," bân abdhina ghun namong apowasa neng è bulân Ramadan, Ghustè Kanjeng Nabi. Ta' nambâi powasa-powasa sunnah sè laèn, Ghustè Kanjeng Nabi. "Wa ahlaltul halal," bân abdhina ngalakonè sèttong kalakowan-kalakowan sè halal, Ghustè Kanjeng Nabi. "Wa harramtul haram," bân abdhina ajhâuwin kalakowan-kalakowan sè haram, Ghustè Kanjeng Nabi. "Wa lam azid ala dzalika syai'a," abdhina ta' nambâi kalakowan-kalakowan bhâghus ponapa polè, Ghustè Kanjeng Nabi. "A adkhulul jannah," ponapa abdhina bisa maso' sowarghâ, Ghustè Kanjeng Nabi? Ponapa dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi? Qala, "Na'am, iyâ, bâ'na bhâkal maso'a ka sowarghâ." Artinya apa, para rabu? Dhâri hadis ka'dinto para rabu jelas bahwa sèra orèng, pasèra orèng sè lebur alako kabhâghusân, kor ta' alanggar ka parèntana Allah, ka'dinto ghi' rajâ pangarep kaulâ ajunan ghu'-lagghu' bhâkal apolonga neng sowarghâna Allah. Insyaallah bhâkal dhâddhi orèng sè salamet kabbhi. Asalkan terros asambhung, asambhung ka ru-ghuru kaulâ ajunan, asambhung ka bângaseppo-bângaseppo kaulâ ajunan, maka kaulâ ajunan kor ghi' lebur alako kabhâghusân, kaulâ ajunan ka'dinto ghu'-lagghu' bhâkal apolonga neng sowarghâna Allah. Amin. Poko'en janjiyan, ghu'-lagghu' pasèra saos sè salamet, salang sarè, salang tajâ'. Èngghi, janjiyan, atarètan dhunnya akhèrat. Sapa bhâi sè salamet, tajâ'. Sè ta' salamet, tajâ', tajâ', tajâ'. Ma'lè padâ salamet. Èngghi. Yâ, kè mon kèrana padâ ta' salamet, ampon jhâ' rè-sarèyan. Nikmati masing-masing bhâi. Ta' osa ghi' lè-tolèyan. Panas, ra. Padâ potton ghu'-lagghu'. Ta' mèlè lora, ta' mèlè sapa, jâ. Insyaallah, ghulâ yakin salamet kabbhi, salamet, salamet. Yâ, kor ghi' lebur alako kabhâghusân, insyaallah salamet. Panjhennengngan kor sabbhâr, panjhennengngan bhâkal èangka' dârâjhâddhâ sareng Allah, dâpa' ka dârâjhât sè palèng tèngghi. Dâpa' ka dârâjhât palèng tèngghina dârâjhât, è dhunnya molja, neng akhèrat molja. Yâ, kodhu jâ-kajâ, jâ-kajâ, pasabbhâr jâ-kajâ. Encan omaè rama ro, berakit-rakit ke hulu nih, berenang-renang ke tepian, bersakit-sakit dahulu, bersenang-senang kemudian, kan ini. Kodhu sabbhâr, jâ. Ngan na'-kana' dât-ngodâdhân samangkèn, yâ obâ. Berakit-rakit ke hulu dia, berenang-renang ke tepian. Mantanmu sudah ke penghulu, tapi kamu masih sendirian ini. Ini, ya, itu kodhu sabbhâr. Pon, nèka sè partama. Kol bârâmpa la? Buh, para' ollè sajjhâm. Ta' èghâressa, yâ. Pon, terakhir. Marè dâ' nèka pas ambu. Sampèyan la cora' ta' patè sabbhâr. Laèn potongan, Mas. Makè aroko' cora' la rèng-mèrèng, Mas. Pon. Lanjut. Lanjut. Entang alè' sèttong. Wah, yâ sambi bân berkat ka attas tako' bâdâ rèng ngala'. Pon, Allahumma shalli ala Muhammad. Sè terakhir, nomor dua. Kalakowan ponapa polè para rabu sè bisa ngangka' dârâjhâddhâ manossa ka'dinto? È dhunnya molja, neng akhèrat molja. Bângaseppona ka'dinto dhâddhi orèng sè salamet. Sè nomor dua èngghi ka'dinto wat-tawadu, tawadu. Artinya apa? Orèng ka'dinto para rabu mènabi rendhâ'ân bân orèng sè laèn. Ka'dinto para rabu maka akan dihargai oleh orang lain. Konsepnya saka'dinto. Orèng ka'dinto mon ngarghâi ka parasa'anna orèng laèn, ta' osa pènta, bân orèng laèn jhughân bhâkal èarghâi. Orèng ka'dinto mon ajâgâ ka parasa'anna orèng laèn, ta' osa pènta, bân orèng laèn jhughân bhâkal èjâgâ parasa'anna. Bân bânnè coma saka'dinto. Orèng ka'dinto mènabi tawadu, rendhâ'ân bân orèng sè laèn, ka'dinto para rabu èpamolja sareng Allah, bhâkal èpatèngghi dârâjhâddhâ sareng Allah. Rendhâ bukan hina, tapè rendhâ ka'dinto para rabu ngarghâi ka parasa'anna orèng laèn. Abâ' ta' tènggiyân bân orèng laèn. Orèng nèka mon nyol-manganyol, ghi' matèngghi nyabâ' abâ', bong-sombong, bâdâ è kamma bhâi ta' kèra ètarèma bân orèng laèn. Tidak akan dihargai oleh orang lain. Kan sakadhâng bâdâ. Ta' onèng mon neng kanto sobung mungkin, mon è compo' bâdâ. Kan sakadhâng bâdâ. Orèng ka'dinto para rabu polana marè hajji. Ka'dinto polana èolok, ta' èolok hajji, ka'dinto kadhâng ta' atolèya. Bâdâ? Bânnya'. Iyâ, ma' teppa' ngoca' rè ko'. Kan kadhâng bâdâ. Dâmma bân Dul, ta' atolè. Kè mon èolok dâmma bân Cidul, atolè. Ngolok engko'. Ta' osa wat-gawat. Sombong nèka bânnè angghuyna manossa. Tèngghi nèka bânnè angghuy manossa. Bânnè dhin bâ'-abâ'ân. Ghustè Kanjeng Nabi nèka asmana sampè' mangkèn ta' pernah èberri' titel hajji, jâ. Mon pas èberri' titel hajji, makè sè asholawat terro rèpot ghellâ' ro. Ya Rabbi, shalli ala Haji Muhammad. Enjâ' la, sampèyan makè atahiyat. Tahiyatul mubarakatuh. Rèpot kèya. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala Sayyidina Haji Muhammad wa ala ali Sayyidina Haji Muhammad. Padâ rèpot kèya. Ta' osa wat-gawat, jâ. Dinah makè marè hajji. Dinah makè ta' èolok hajji. Sè penting bâ'-abâ'ân ka'dinto lebbi rendhâ, lebbi molja. Bhender? Èngghi. Kan sakadhâng bâdâ bânnya'. Aro mon kadhung andi' sè nyar-anyar. Wuh. Andi' mobil anyar, oh, palèng-lèng ka tatangghâna, tatangghâna tako' tadâ' sè tao. Jâ' makè andi' emmas anyar, oh, kadhâng èbâdââghi. Anu, ètes-palèntessaghi. Engko' marèna entara ka Malao, Des. Padahal dâ' rèng atanya, ro. Aduh, ghi' bâdâ pangajiân, tah bâdâ marhabanan. Wuh, mon andi' sè anyar. Ya Nabi, ya Salam alaika. Anapa? Tatangghâna tako' tadâ' sè tao. Arèya sè maseksegghân ka rèng lakè'. Wah, Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi, orèng mon tèngghiyân bân orèng laèn nèka para rabu sampai kapan pun tidak akan pernah jadi orang yang mulia. Ta' kèra dhâddhi orèng molja. Bâdâ è ka'dimma ta' kèra èarghâi bân orèng laèn. Mon tèngghiyân, sompek makè ngabâssaghi. Kè mon rendhâ'ân, ngarghâi ka parasa'anna orèng lebbi rendhâ daripada orèng laèn, maka ka'dinto bhâkal èpatèngghi dârâjhâddhâ sareng Allah. Masa ka'dinto, lho, ra? Panjhennengngan coba olatè. Samangka ka'dinto termasuk tanemman, termasuk wa'-buwa'an sè palèng tawadhu' mon ca'na kaulâ. Coba olatè samangka. Samangka sè ètanem sareng rèng bâru-bârâ'. Ètanem, ka'dissa' kan ta' toman nyè-nganyè. Ta' osa ghântèghi bhungkana, ka'dissa' ampon aberri' manfaat. Dâ'remma? Abuwâ. Nalèkana abuwâ samangka. Samangka ka'dinto para rabu ngarghâi ka orèng laèn, memberikan manfaat kepada orang lain. Abuwâ samangka sè molong kadhâng sopan, kadhâng asarongan entar ka bâ-sabâ. Èkettok sè nyaman samangka, èemban sè nyaman samangka. Ka'dissa' mon èsabâ' ka kol pèkep, ta' langsung èontallaghi, yâ. Ontallaghi, na mancor kabbhi, ro. Bâdâ aremma? Èberri' dârâmèyan, lembu' enga' spring bed, bhender? Lembu' èkala' sabâ, èkala' sabâ. On-naon makè nyabâ, tako' bellâ. Ka'dissa' ghi' bâdâ pangajiyân, enga' samangkèn ka'dissa'. Dhâddhi tor-ator dâ'-adâ', dhâddhi makanan favorit. Padahal ka'dissa' mon menurut kesehatan, ka'dissa' mon bâto'an jân ngelkel bânnè jân bârâs. Tapè apa? Barokana tawadhu' samangka. Orèng nèka mon tawadhu' dihargai. Sè adhâ'âr pasèra? Para masyayikh, para kèyaè, molja. Nalbè' ka orèng-orèng sè molja. Orèng nèka mon ghi' matèngghi bânnè enga' samangka, enga' napa? Enga' nyèyor. Dâ' remma nyèyor? Nyèyor nèka nyè-nganyè, mon ta' tèngghi-tèngghi ta' abuwâ'â. Tèngghi-tèngghi abuwâ, sè molong rèng bâru bârâ' ta' asarongan, asaronganna ma' tasèkang, ro. Alebbârâ, nyongkè larè entar ka attas, berangkat entar ka attas, èpatebbuk sè nyama nyèyor, dâ' rèng ngambâ' ghâgghâr ka bâbâ, ro. Ambâ' ra ma' bindul kabbhi, ro. Bhender? Pokokna musibah ngono, èsèksa è attas, èpatebbuk ghâgghâr ka bâbâ, sakè' dâ' rèng ngambâ', mon samangka, on la. Embâna. Ka'dissa' para rabu, nalèkana èkombi. Ka'dissa' ta' on-laon sakalè, ètar-centar bâreng bâru bârâ'. Centar, centar, centar. Mon samangka, on-laon. Bahkan para rabu mon bân dâpor, mon bân binè'an, tebbel tèpèssa samangka èkagheridhu mon bâdâ pangajiyân. Jhâ' bel-tebbel, jhâ' bel-tebbel. Korang tèpès, korang tèpès. Sè laèn tako' ta' mèlo, sè laèn tako' ta' mèlo. Bhender? Arèya ghun rè luar biasa. Apa mon nyèyor ètar-centar. Apakah sampai di situ penderitaan nyèyor? Tidak sampai di situ. Nalèkana marè èpokka', sè nyama nyèyor, ngalaghi parot, Pak. Èparot, èparot, èparot. Embo kon lembu' dhâddhi musibah. La musibah malolo. Apakah sampai di situ penderitaannya? Tidak sampai di situ. Marè èparot, èperres, Pak. Èperres, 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 èperres. Nalèkana èperres, èbhidhâ'aghi antara ampas bân patèna. Ampas èbâghi ka manossa, dâ' rèng endâ'. Sapa ngakan ampas, ro? Èbâghi ka sèra? Ta' molja sakalè, èngolokaghi kancana. Sèra? Bhindhârâ ajâm. Kir, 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 kir. Kir, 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 kir. Apa mon samangka? Molja. Mon ampas, sapa ngakan ampas? Ya, dâ' rèng endâ'. Patèna. Apakah sampai di situ penderitanya? Tidak sampai di situ. Èngghâllaghi blender, ècampor bân teppong, ècampor bân tellor, ècampor bân bumbu-bumbu sè laèn. Èghulek, Pak. Mon la musibah molaè, brrrr. Mon la ta' nyaman sakalè. Ngaghâ' aong-abhunga sakonè', musibah polè. Musibah polè. Mon la lembu' dhâddhi musibah. Apakah sampai di situ menderitanya? Tidak sampai di situ. Marè èadon, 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 dhâddhi adonan. Nalèkana èadon ka'dissa'. Enjâ' rèng makè aghâbâyâ bentuk-bentuk jhâjhân ka'dissa' ta' èpaon-laon, jâ'. Ètalon-tallaghi, èpatèpès, èpatèpès. Maghi bâdâ panyètak, nempo kon togâ lembu' dhâri musibah. Ada penderitaan yang paling terakhir. Dâ' remma? Nalèkana bentuk dhâddhi jhâjhân, ada penderitaan yang paling terakhir. Bâdâ remma? Èopen, Pak. Molaè èopen, potong. Ditunu dan dituddu. Jâ' rèng apoy sè bâdâ è dâlem. Bhender? Èngghi. Dhâddhi orèng nèka mon nyol-manganyol ghi' matèngghi nyabâ abâ' bânnè kabhunga'an sè bhâkal èkaollè, tapè musibah sè bhâkal èkaollè. Ca'èpon Sohibul Hikam Ibnu Athaillah As-Sakandari kan adhâbu, "Liyaqilla ma tafrahu bihi, yaqilla ma tahzanu alaihi." Pasakonè' target kabhunga'anna bâ'na odi' bâdâ è alam dhunnya, maka musibah sè bhâkal èkaollè sareng bâ'na ta' kèra tèngghi kèya. Kaulâ ajunan mènabi andi' target kabhunga'an, jhâ' ghi' tèngghi. Anapa? Musibana malè ta' tèngghi. Kecuali urusan ibadah, urusan parjuwangan, urusan kabhâghusân, ngèrèng pa-ampos, pacè' ampos. Tapè ta' langkong saporana, mènabi urusan kabhunga'an, jhâ' pos-ampos. Anapa? Bâ'-abâ'ân andi' keterbatasan. Mon ta' mampu, ango'an neng-enneng. Dinah, orèng nèka mon sabbhâr bân tawadhu, maka orèng ka'dinto bhâkal èangka' dârâjhâddhâ sareng Allah, dâpa' ka dârâjhât sè palèng tèngghi. Kaulâ ajunan bânnè ghun bhunga è dhunnya, tapè bhunga ghu'-lagghu' neng akhèrat. Amin. Pon, sè palèng terakhir, ngèrèng du'aaghi almarhum ka'dinto sè ampon sobung omor, Haji Sunanwar ka'dinto, malar moghâ sareng Allah èpatèngghiyâ dârâjhâddhâ è ajunanna Allah, èpatèngghiyâ kadhudhu'anna è ajunanna Allah, malar moghâ apolonga ghu'-lagghu' neng sowarghâna Allah. Pon, saka'dinto. Saka'dinto dhâri bhâdhân kaulâ, malar moghâ barokah, malar moghâ manfaat, korang bân lebbina nyo'on pangapora. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Tsummassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.